Yesus sebagai guru dan penyembuh. Dan sanak sabarataan, ayo kita sama-sama mengenal guru nang paling ganal, nang suah hidup. Ngarannya Yesus. Dengarakan kasetnya mae-mae. Imba itu kita menjadi gambar-gambarnya yang ada di buku. Gambar nang ke-1, Yesusnya itu guru nang paling ganal. Pada gambarnya kita maeling Yesus mengajari orang banyak tentang Allah. Yang diajarinya itu tentang Allah nang benar, yang telah maulah kita lawan gumi ini segalanya. Allah sayang benar seawan segalaan, tapi segalaan orangnya telah terpisah Allah dan berbuat dosa. Mereka segalaan telah berbuat kedamai, dan Tuhan sangat sarik awan bubuhannya. Yesusnya itu datangnya dari Allah. Oleh karena itu inya tahu segalanya tentang Allah. Yesus mengajari orang banyak melalui paumpamaan. Yesus mengajari bubuhannya kayak apa inya mengenal Allah, supaya inya kau berbulik kepada Allah nang bujur. Dinya aku akan berkisah tentang ajaran yang sudah diajarkan Tuhan Yesus. Gambar nang kedua, 2 buting rumah. Yesus memadahkan kebubuhannya mengenai 2 buting rumah, seperti yang kita jeri di gambarnya. Yang sebuting rumahnya ditajak di atas batu. Oleh karena itu rumahnya kuat banar. Amun ada puput landas mengenai rumahnya itu tetap taguh. Oleh ditajak di atas batu. Rumah nang sebuting ditajaknya di atas kerasik. Amun puput lain hujan-hujannya landas datang ke rumahnya itu maka rumahnya itu rabah. Coba pitihi, rumahnya itu hanyut di bawah aing. Yesus bapada orang nang bijaksananya itu kayak orang nang baulah rumah di atas batu Asitu juga kita hidupnya. Kita juga harus membangun kehidupan kita di atas tanah nang taguh. Tanah nang taguh untuk kehidupan kita, yaitu percaya kepada Tuhan Yesus dan mengumpati papadah dan ajarannya. Amun kita taat kepada ajaran Tuhan, maka hidup kita kuat kada dalam kawa menghancurakannya. Iblis kada bisa, kematian juga kada kau membinasakannya. Kita akan tetap teguh walaupun banyak aral, walaupun banyak masalah, walaupun banyak rintangan di dalam kehidupan kitanya. Gambar nang ketiga, tarangnya itu harus kelihatan. Di dalam gambarnya ada 2 orang, keduanya berisi lampu. Nyasa ekong menjunjung lampunya. Oleh karena itu lampunya kawa menariknya akan segalaan orangnya di rumahnya itu Yang saekong menukup lampunya di bawah gantang. Oleh karena itu tentu haja lampunya kada kau betarang. Oleh lampunya ditukup di dalam gantang. Asitu juga Yesus disambat tarang dunia. Karena Yesus memudahkan jalan kepada segalaannya orang, jalan menuju Allah. Yesus mengajari supaya kita juga hakun menolongi orang lain yang memerlukan pertolongan. Amun kita menolong orang lain, lalu memudahkan tentang Yesus, maka inya tetamu juga jalan nang kepada Allah Oleh karena itu kita harus menjadi tarang bagi orang nang lainnya. Umpamanya awan perbuatan nang mae, hidup nang mae, pepandiran nang mae, segalaan nang mae. Oleh karena itu segalaan jadi percaya kepada Yesus. Oleh karena itu kita harus mengingatkan hidup kita kepada orang lain. Gambar nang keempat, jangan membalas dendam. Dalam gambarnya kita maeling tentara Romawi nang bujur-bujur kajam. Inya memukuli orang Yahudi lalu maalap saputnya. Apakah orang Yahudinya itu membalas? Nyapanya dilakukannya pulang. Yesus telah mengajari kita
Jangan membalas sarik kepada orang yang telah berbuat jahat kepada kita. Amun orang menempering pipi kanan, biaram juga inya menampar pipi nang sebelah kirimu. Menurut aturan dunia dinya, amun ada orang yang menyakiti orang lain, maka inya harus dihukum. Tapi amun menurut papadah Tuhan Yesus, cuma Tuhan yang boleh menghukum orang yang melakukan perbuatan yang jahat. Jadi jangan kita, Allah sih benar menghukum orang yang berbuat jahat. Bisa juga Tuhan itu menghukum orangnya lagi hidup. Bebuhannya imbah mati akan dihukum juga di neraka kaina. Allah kadahimu amun kita membalas dendam. Kita harus bujur-bujur basarah kepada Allah ja. Inya hakun menghukum dan maadili nang jahat. Gambar nang kelima, berdoa. Di dalam gambarnya kita mailing ada dua orang nang berdoa atau bapandir lawan Allah. Nang saikung bertajuk di pinggir jalan, lalu mau ucap doanya nyitu-nyitukian. Kehendaknya supaya orang mailing inya, lalu orang bapadah inya juga maih pindah berdoa. Orang nang kayaknya adalah orang nang kada baik. Allah kada hakun mendengarkan doa nang kayak itu. Ujar Tuhan Yesus, amun kita berdoa, kita harus culup ke dalam kamar dan kada teeling oleh orang. Nang satu orang pulang berdoa di dalam rumahnya. Hanya Tuhan jan yang tahu. Orang nang lain kada meeling. Inya ngarannya rendah hati. Inya bujur-bujur berdoa kepada Tuhan. Allah hakun mendengarkan lalu mengabulkan doanya. Di dalam doa kita harus menyenangkan Allah. Kita bisa meminta kepada Allah supaya inya menyelamatkan kita dari dosa, dari iblis dan nang jahat. Berdoa kada cuma untuk keperluan seorang. Imbah itu kita juga berdoa gasan orang nang lain. Gambar nang keenam, orang nang jahat di antara anak-anak Allah. Orang yang ada di gambar nyiam adalah gambar orang yang jahat. Orang yang jahatnya itu teh mahambur biji hilalang di perumahan orang yang maih. Mereka boleh kayak situ oleh inya sarik awan orang yang punya ladangnya itu teh. Orang yang ampun hombanya itu kada kawa mencabuti hilalang yang banyak di perumahannya. Amun mencabut hilalang yang tumbuhnya itu teh, tanaman yang lainnya juga tak umpat tercabut. Oleh kayak situ yang ampun hombanya itu mahadai hampai inya berbuah. Imbahnya itu inya hanya kau memilih mana nang tanaman nang baik dan tanaman nang kada baik. Allah juga kayak orang pemilik ladangnya Tuhan. Allah memang kada menangati iblis, maandak orang nang jahat, dihalat-halat orang nang percaya kepada Tuhan. Tapi mun sampai waktunya, Yesus datang pulang. Imbahnya itu hanya inya memisahkan mana nang umpat Tuhan dan mana nang umpat iblis. Iblis lawan nang jahatnya itu dibuang ke dalam neraka. Imbahnya itu Yesus mengumpulkan orang yang telah percaya. Dia mohon Allah bersamaan di surga. Gambar nang ketujuh, anak-anak Allah. Pada harinya itu banyak orang membawa baja-bajangannya kepada Tuhan Yesus. Bebuhannya itu hajin supaya Tuhan Yesus membimbingi anaknya itu lalu mendoakannya. Tapi muridnya Yesus menyuruh anaknya itu tulak menjauh. Tapi Tuhan Yesus menyengiti muridnya, lalu ia berpada, apa ya bajang yang sia datang ke aku? Jangan kada dibelakan bebuhannya datang ke aku. Karena kerajaan Allah sama on bajang-bajang yang sia. Imbahnya itu Yesus bapandir on muridnya. Amun kalian kada hakun berubah dan kada beisi kelakuan nang kayak anak-anak yang sia, maka buhan kalian kada kau masuk ke surga. Orang nang hakun merendahkan dirinya, orang nang kada sombong nang kayak anak kecilnya itu, kayaknya Tuhan orang nang paling ganal di dalam kerajaan surga tay. Tapi amun ada orang nang pada dirinya ganal lalu sombong, orang nang kayak itu kada kau umpat Tuhan Yesus nang mai. Gambar nang ke-8, domba nang hilang. Coba pitih di dalam gambarnya ya. Yesus berkisah
tentang domba nang hilang. Domba itu sama on kambing. Ada satu orang nang beisi 100 ekong domba, tapi nya saekong haning saurangannya. Dombanya itu teh sasat, kada tahu kemanakah ampunnya lari. Oleh kaya situ nang ampunnya dombanya itu teh tulak mencari meninggalkan nang ke-99 domba mencari nang saekongnya. Imbah inya mendapatkan domba nang saekongnya itu, ia himung banar. Inya lebih himung oleh saekong domba yang telah tatamu daripada 99 ekong nang kada hilang dombanya. Asitu amjo lawan Allah. Inya kada hakun ada orang nang haning karena ompat setan atau ompat iblis. Yesus disambati kayak gembala nang mai. Karena Yesus telah datang untuk mencari dan menyelamatkan orang yang tersasat. Sama awan gembala yang dutai-tai, inya mangayau domba nang haning. Bahkan Yesus hakun mati di atas kayu salib, dasan menebus dosa kita. Untuk melepaskan kita dari kuasa iblis, melepaskan kita jual dari hukuman neraka. Gambar nang ke-9, maampuni orang nang lain. Coba darakan mai-mai. Pada harinya itu ada seekong raja. Inya berteman awan bawahannya yang beisi hutang raja bayak sampai berjuta-juta bayaknya. Bawahannya itu kada kawa membayar hutangnya isa. Oleh karena itu raja sarik lalu menyuruh supaya inya lawan keluarganya juga dijual menjadi suruhan. Hasil penjualannya itu teh untuk membayar hutangnya. Imbahnya itu bawahannya teh meminta bujur-bujur awan raja supaya raja memberikan waktu kepada inya supaya inya dapat membayar hutangnya. Raja kasihan banar awan bawahannya teh. Oleh karena itu raja maampuninya, lalu hutangnya juga dihapusakannya. Tapi nyapa pulang imbahnya itu yang terjadi. Imbah bawahannya itu teh keluar pada rumah raja. Bawahan raja nang diampuni hutangnya teh, inya batamuan orang nang bahutang kepada inya, nang bahutang kepada inya nang sakutik. Lalu dikacaknya lawan itu teh supaya inya membayarnya. Imbahnya itu dibuatnya pulang ke dalam penjara. Oleh karena kada kawa inya membayar hutangnya. Tambahan kejadiannya itu teh terdengar oleh nang bawahan raja nang lainnya. Oleh karena itu dipadahkannya pulang on raja. Raja sangit banar. Lalu raja itu menangkap bawahannya. Imbahnya itu dimasukkan dalam penjara selawas-lawasnya. Dan sanak sebarataan, Allah bujur-bujur maampuni dosa kita. Inya juga maampuni kesalahan yang kita ulah. Tapi juga kita harus maampuni orang yang bersalah kepada kita. Gambar nang ke-10. Allah itu murah hati. Seorang nang beisi kabun, inya mencari orang supaya kawa baumpat bagawi di kabunnya. Sebagai upah bubuhannya bagawi dalam seharian, bubuhannya ti setuju dibayar 1 kaping pirak sehari. Asitu upah waktu itu teh. Pada kalamari ari, orang nang bagawinya itu teh datang malap upahnya. Tapi itu bajiri apa nang terjadi. Orang nang pemugaan diberi upah adalah orang nang bagawi para kalamari. Inya hanya bagawi 1 mat haja, tapi inya juga menerima upahnya sekaping pirak. Sama juga lawan nang bagawi sepanjang hari. Lalu orang nang kedua nang maalap upahnya tay adalah orang nang bagawi mulai tengah hari haja. Dan orang nang tadu di maalap upahnya, inya bagawi sehari-harian. Tetapi segelaan bebuhannya mendapat upah nang sama. Lalu orang nang bagawi sehari-hariannya itu teh jadi sangit karena inya kada banyak upahnya. Padahal sama kesepakatan bubuhannya terdahulu. Upahnya sehari 1 kaping pirak. Dan bubuhannya telah dibayarkan sama on perjanjian sebelumnya. Yesus memudahkan asitu amjuad awan Allah. Allah itu adil, murah hati dan maih hatinya. Allah memberi hidup selawas-lawasnya kepada orang yang percaya awan inya. Kita kada kau mendapatinya oleh karena kita bagawi kuat, bagawi maih. Gambar nang ke-11.
berjaga-jagalah. Yesus berkisah tentang 10 bibinian. Bubuhannya menghadap pengantin laki-laki. 5 bibiniannya itu adalah bibinian yang pintar. 5-nya lagi bibiniannya adalah bibinian yang bungul. Nang dan sana bisa jeri pada gambarnya. Wayah nang kada dipikirkan oleh bubuhannya, maka datangan pengantin laki-laki pada wayah tengah malam. 5 gadis nang pintar tai, tersiapan bertamuan awal pengantin laki-lakinya. Karena bubuhannya nang pintarnya telah banyak menyediakan minyak gasan uburnya. Ya kayak sia sama kisahnya awal kebiasaan orang dahulu. Sedangkan nang 5 gadis nang bungulnya itu kehabisan minyak. Oleh kayak situ nang 5 yang bungulnya tulak menukar minyak ke wadah nang jauh. Waktu bubuhan nang tulak yang belimanya itu pengantin laki-laki datang. Imbahnya itu culup dalam rumah lalu pintuan ditalupnya. Waktu bibinian nang bungul itu datang, lalu ia berucap, "Bungkai pintuan gasan kami." Tapi ucap pengantin nang laki-laki di dalam berucap, "Tulaklah, aku kena tahu awan bubuhan nang ikam. Wayah asini Tuhan Yesus ada di surga. Kayaknya Tuhan Yesus akan datang pulang. Tapi wayahnya kada ada nang tahu, doa apa kayaknya datang. Tetapi wayah kedatangannya tupu banar. Yesus akan membawa orang yang telah percaya kepada inya, supaya umpat inya bersama-sama ke surga. Oleh karena situ baiknya ingat sambil menjaga kedatangan Tuhan Yesus. Karena kita kada tahu doa apa inya datang." Gambar 12. Hamba nang tidak setia atau suruhan nang kada taat. Ada seorang nang raja sugih. Inya tulak berjalanan lawas banar. Tapi wayah inya belum tulak bapadah. Inya menjulungi duit lawan bawahannya supaya bawahannya kau berusaha juga. Bawahan nang pamugaan diberinya 5 duit. Imbahnya itu inya tulak berdagang berjualan, lalu mendapat untung 5 duit lagi gasan tuannya. Bawahan yang kedua diberinya 5 duit. Bawahannya nyata juga berdagang juga, lalu mendapat untung inya 2 duit juga gasan tuannya. Bawahan yang ketiga diberinya 1 duit. Tapi bawahannya nyata lain perenang lainnya. Inya kada hakun bagawi, inya menanamnya di dalam tanah. Padahal duitnya itu andih tuannya nang disuruhkan kepada inya Inya kan ada untung oleh duitnya itu dari kubur Pada wayah tuannya mulang, tuan memberi hadiah kepada bubuhannya. Tapi bawahan nang kada hakun bagawinya itu nang menaruh duitnya di dalam tanahnya itu inya disariki oleh tuannya oleh karena kada hakun bagawi. Tuannya itu mengusir bawahannya itu tulak pada rumahnya. Kayak apa supaya kita siap menyambut kedatangan Tuhan Yesus Tuhan Yesus hajin kita siap sedia bagawi untuk inya sampai wah inya datang pulang. Inya hajin kita mengasihi inya lawan kita juga mendangani orang yang lain supaya kita juga membawa bubuhannya percaya kepada Tuhan Yesus. Wayah Tuhan Yesus datang kaina, ia akan berucap awan kita, "Mah benar gawianmu bawahanku. Ayo empat aku culup ke dalam kebahagiaan yang paling maeh di surga." Yesus sebagai penyambuh. Gambar nang ke-13. Yesus dibaptis. Dinya kita maeling apa yang diulah Tuhan Yesus wayah inya belum mengajar. Orang nang baimbai Tuhan Yesus di dalam aing yam ngarannya Yohanes. Yohanes telah tahu bahwa Yesus itu datangnya dari Allah. Oleh kayak situ Yohanes memadahkan ke orang Yahudi bahwa bubuhan Yahudi harus bertobat lalu berubah pada jalan yang jahat. Imbahnya itu bersiap-siap empat Tuhan Yesus. Orang yang percaya pada ucapan Yohanesnya itu bubuhannya dibaptis lawan aying. Bubuhannya melakukan kayak situ sebagai tanda untuk mengubah cara hidup bubuhannya yang kada pati mae. Dan sebagai tanda bahwa bubuhannya itu bujur-bujur umpati Tuhan. Tapi Tuhan Yesus juga umpat datang ke Yohanes
Padahal Tuhan Yesus kada suah umpat berbuat jahat. Yesus maulah nang maeh tarus ugasan Tuhan. Tapi Tuhan Yesus maulah nang kasih itu tay oleh karena inya taat kepada Allah. Imbah Yohanes membaptis Yesus, ada satu kejadian yang mengejutkan. Langit terbungkai lalu Roh Allah turun ke atas Yesus. Roh Allah itu kayak burung merpati hinggap di atas Yesus. Imbah itu terdengar suara nang di surga. Dia anakku nang ku sayangi. Aku sayang benar kepadamu. Ya kayak siete menandakan Yesus bujur-bujur datang di Allah. Mulai dinyi Tuhan, Yesus banyak maulah mujizat untuk menyatakan kepada orang banyak bahwa ia bujur-bujur datang dari Allah dan ia juga Allah yang kawa menyelamatkan manusia. Gambar nang ke-14. Yesus memilih murid-muridnya. Yesus perlu didangani orang jua dalam pelayanan. Oleh karena situ inya memilih beberapa orang gasan muridnya. Yesus hajan mengajari mereka tentang Allah, supaya murid-murid itu kawan jua mengajari orang lain tentang Allah. Suatu hari, waktu Yesus berjalan di pinggir aing, inya meeling orang waktu itu merahap. Ngaran orangnya itu ngarannya Petrus lawan Andreas. Yesus berpada buhannya, ayo umpat aku, karena aku mengajari kalian merahap manusia. Imbahnya itu langsung bebuhannya meindah rahap, lalu umpat Tuhan Yesus. Imbahnya itu Yesus menyeru'i Yakobus lawan Yohanes. Mereka taat dan umpat Yesus. Imbah Yesus telah memilih 12 orang muridnya Yesus mengajari muridnya lawan banyak hal tentang Allah. Murid-muridnya juga mengeling Yesus banyak melakukan mujizat. Kita taat awan Yesus awan umpat inya, kayak situ juga kita kawa menjadi murid yang mae. Gambar nang 15. Orang nang disembuhkan. Pada harinya itu ada orang nang sakit kusta. Orang yang sakit kustanya itu datang kepada Yesus. Inya berjupuk di hadapan Yesus dan berucap, Tuhan, amun engkau hajin, engkau menyembuhkan aku. Orang lain ingawan meeling orang penyakit kustanya itu karena buahnya ingawan menjangkit penyakitnya. Tapi Yesus kasihan benar orang sakitnya Yesus meimbing orangnya itu lalu berucap, aku hajin menyembuhkan engkau yang sakit. Maka wagaslah ikam. Imbahnya itu langsung wagas kada lagi sakit kusta. Orangnya itu himung banar. Inya berkisah kalau kawanan yang lainnya juga. Dosa itu ngarannya penyakit rohani. Dosa kita samaan penyakit kusta. Gara-gara dosanya Tuhan, kada kawa kita berhubungan dengan Allah. Orang yang sakit kusta orang yang kada pedihakun baparak. Tapi amun kita datang kepada Yesus, aku bujur-bujur dosa kita, maka inya akan membasuhkan dosa kita, dan inya senang benar awan kita. Gambar nang ke-16. Orang nang lumpuh kawa berjalan. Wayahnya itu Yesus mengajari orang di dalam rumah. Banyak benar orang datang hendak mendengarkan Tuhan Yesus mengajari tentang Allah. Imbahnya itu datang 4 orang membawa orang yang lumpuh Bebuhannya 4-nya itu datang kepada Yesus, gasan menyembuhkan kawan yang sakit. Tapi oleh orangnya banyak benar, mereka kadang kawan baculap ke dalam rumahnya itu Imbahnya itu buahnya naik ke atap rumah. Imbahnya itu atap rumahnya dibungkainya. Imbahnya itu orang yang lumpuh diturunakannya di hadapan Tuhan Yesus. Pas benar di muka Tuhan Yesus. Yesus maeling iman bebuhannya itu ganal banar. Lalu Yesus berucap awan orang yang lumpuh anakku, dosamu telah kuampuni. Waktu itu tokoh-tokoh agama sarik banar lawan Tuhan Yesus. Karena mendengar Yesus kawa mengampuni orang yang berdosa. Ujar bebuhannya, hanya Allah aja yang kawa mengampuni dosa orang. Beban tokoh agamanya kada tahu Yesus itu Allah. Imbahnya itu Tuhan Yesus berucap lawan orang yang lumpuhnya itu ayo bangun, bawalah tilammu nyiam.
pulang ke rumahmu. Ibahnya itu langsung wagas, orangnya itu langsung bangun kawa sambuh. Ini membawa dah keguringannya, langsung tulak ke rumahnya pulang. Inya himung banar oleh diucapkan Tuhan Yesus itu sambuh. Kita juga himung oleh Tuhan Yesus telah mengampuni dosa kita, sehingga kita kawa mendapatkan hidup yang selawat-lawasnya. Gambar yang ke-17, tangan yang lumpuh dan hati yang karas. Dunia kita meling gambar Tuhan Yesus lagi ada di dalam rumah ibadah. Tokoh-tokoh agama juga umpat di situ. Karena harinya itu hari Sabat bagi orang Yahudi. Hari Sabatnya itu hari orang beribadah nang kada kawa untuk bagawi. Ibahnya itu datang juga orang yang lumpuh tunjuknya ke dalam rumah ibadahnya itu teh. Tokoh-tokoh agamanya ada di situ teh juga meleng-elengi apakah Tuhan Yesus menyembuhkannya. Bebannya hendak menyalahkan Yesus, amun Yesus mewagasakan orang yang sakitnya itu teh. Karena harinya itu hari Sabat. Tokoh-tokoh agamanya itu hendak menyalahkan Yesus. Kalau Yesus kada bisa taat awan hukum Yahudi. Tapi Tuhan Yesus tahu benar apa yang dipikirkan oleh tokoh-tokoh agamanya yang situ teh. Yesus berpandir anubuhannya. Menurut agama kita, apa yang kau diulah hari ini? Menolong orangkah atau menyakiti orang lain? Orang-orang tokoh agamanya itu kada hakun berucap apa-apa. Hatinya karas banar. Imbahnya itu Tuhan berpandir awan orang yang tunjuknya sakit teh. Lurusakan tunjukmu. Imbahnya itu orang itu teh melurusakan tunjuknya langsung wagas. Kita memang bujur-bujur harus taat kepada Tuhan. Tapi Tuhan juga ucap, nah kita juga harus menyayangi orang yang lainnya. Imbah itu menangani orang yang dalam kesulitan. Gambar nang ke-18. Puput nang landas ditenangkan oleh Tuhan Yesus. Dalam gambarnya kita meeling Tuhan Yesus lawan murid-muridnya. Waktu itu buhannya lagi dalam atas perahu. Bubuhannya sedang menyebarang di danau nang lumbah. Imbah itu datang puput nang landas banar. Aing danaunya itu teh mulai terbuat ke dalam perahunya. Parak tenggelam. Waktu itu Yesus lagi guring, awah di belakang perahu. Imbahnya itu murid-muridnya mendatangi inya, lalu membanguninya. Ujar murid-muridnya, "Guru, kenapa kadang mau bangun? Kita parak mati." Yesus bangun, lalu berucap awan puput yang gagahnya itu teh. "Basunyilah, tenanglah." Imbahnya itu puput yang landas itu langsung ampih, tenang. Imbahnya itu Yesus berucap kepada murid-muridnya, "Kenapa bukan kalian ingawan banar? Apakah bukan kalian kada percayaan aku?" Murid-muridnya ingawan banar melengnya ang situ. Lalu berucap, "Siapa ngarannya nyatai? Sampai buhan puput haja ingawan lawan taat on inya." Kita tahu juga Yesus itu Allah seorang. Kita peraya amun ingawan, karena Yesus itu kuasanya besar banar. Inya lebih bantai kekuasaannya pada kekuasaan alam atau roh jahat yang ada di guminya ya. Kita bujur-bujur percaya Yesus sanggup menjaga akan kita. Yesus kawa memberikan kedamaian aun ketenangan di dalam hidup kita ya. Walaupun banyak aral yang kita hadapi. Gambar yang ke-19. Perempuan yang disembuhkan atau bini-bini yang diwagasakan. Apakah dalam seberataan mailing bini-bini di tengah-tengah orang banyaknya ya? Inya itu sakit berdarah, lawasnya 12 tahun. Inya sakit banar oleh sakitnya itu tay. Inya mendengar Yesus kawa menyembuhkan yang sakit. Oleh asitam inya berpikir di hatinya, amun aku menggamah bajunya haja pasti wagas. Imbahnya itu ia menggamah baju Yesus, dan imbahnya itu langsung sakitnya menjadi wagas. Yesus tahu ada kekuatan yang keluar pada diri inya. Lalu Yesus bertakun, "Siapa yang menggamah bajuku?" Dinya itu banyak orang para Yesus. Tapi bini-bininya itu tahu petakunannya itu kepada inya. Lalu inya tertelungkup di para Yesus, sambil bersujud
sambil ingawan. Inya bapa dah kayak apa sakitnya telah wagas. Yesus bawa pandir awan inya pulang. Imanmu am nang maulah ikam wagas. Jadi pulangam dengan damai sejahtera. Yesus juga tahu benar awan nang segala nang kita susukakan pada orang nang lain. Oleh karena itu am datang pada Yesus. Dan kita harus percaya inya kawa menolong akan kita. Gambar nang ke-20. Anak yang sudah mati hidup lagi, atau anak yang mati hidup pulang. Waktunya itu Yesus lagi berjalan menuju rumah Yairus. Yairus itu orang yang paling tak kenal waktunya itu. Tapi anak bini-bininya sakit banar waktunya itu Waktu Tuhan Yesus lagi di jalanan, anak Yairus langsung mati tembayan di rumah. Tapi Yesus bapandir awan Yairus. Jangan ingawan, tapi percaya bujur-bujur. Yesus hajin supaya Yairus percaya kepada inya bahwa Tuhan Yesus kawa mewagasakan anak bini-bininya itu Waktu Tuhan Yesus sampai ke rumah, orang banyak itu menangisanan karena anak Yairus telah mati. Yesus hanya membawa Yairus awan bininya saja. Imbahnya itu Tuhan Yesus membawa 3 orang muridnya lagi, culup ke dalam kamar anak nang matinya itu Yesus membimbing tunjuk anak nang matinya itu Lalu inya berucap, anak bini-bini, aku berucap awan ikam, bangun ya. Anak bini-bininya telah mati langsung bangun lalu berjalan. Mereka segala terkajut banar. Imbahnya itu anaknya itu diberinya makan. Yesus berkuasa benar atas kematian. Orang telah percaya kepada Tuhan Yesus kalau saya ingawan untuk gasan mati. Karena kita percaya Yesus juga membangkitkan kita namun kita mati, yaitu waya inya datang pulang kedua kali untuk mengalapi kita. Gambar nang 21. Iman perempuan asing atau bini-bini nang lain. Pada harinya itu ada bini-bini nang lain. Orang lainnya itu orang Kanaan. Inya berjalan mendatangi Yesus. Inya bisa anak bini-bini, tapi anak bini-bini itu kesurupan. Oleh itu anaknya sakit banar. Bini-bini itu datang ke Yesus. Inya minta tolong supaya Yesus mengusir roh jahat nang ada dalam anaknya. Tapi Yesus berucap awan inya. Tapi inya datang gasan orang Yahudi haja nang pemugaan. Ujar Yesus, amun inya menolong orang nang lain dahulu, lebih terdahulu pada orang nang Yahudi, itu sama aja artinya lawan aku memberi makan kuyuk lebih dahulu sebelum memberi makan anak-anak. Tapi bibiniannya itu berucap awan Yesus pulang. Bujur aja bang. Tetapi kuyuk-kuyuk juga dapat kau makan sisa makanan anak-anak Imbahnya itu Yesus berucap pulang kepada inya. Kamu berisi iman ganal banar. Engkau bujur-bujur mendapatkan yang dimintai. Karena Yesus mengiling bini-bini itu sangat percaya banar. Imbahnya itu bibini langsung pulang ke rumahnya. Imbah sampai di rumah, roh jahat itu tambayan telah keluaran pada anaknya. Anaknya langsung wagas. Yesus sebenarnya juga mengasihi segalaan orang, dari segalaan suku, awan segalaan bangsa. Yesus hajin supaya kita percaya kepada inya. Lawan kita juga dibebaskannya dari kuasa iblis. Gambar nang ke-22. Orang nang tuli kawa mendengar. Ada beberapa orang waktunya itu membawa seorang laki-laki kawa Yesus. Orangnya itu tuli mulai inya dierawakan. Oleh asitu inya kada kawa pandir, oleh kada kawa mendengar juga. Yesus membawa orangnya itu pindah pada orang banyak. Lalu Yesus memasukkan tunjuknya ke dalam telinga orang itu Imbahnya itu Yesus baludah ke tanah, lalu menggamah lidah orang itu Yesus menjerit ke langit. Imbahnya itu berucap awan orang itu terbungkailah. Wayahnya itu juga orang itu kau mendengar, lawan kau juga berucap maih banar. Orang yang ada wayahnya itu terkajut banar, lawan berucap juga. Yesus maulah segalaannya jadi maih.
Bahkan orang yang tuli kau mendengar, lawan orang yang bisu juga kau berucap. Yesus juga kau membungkai telinga kita nya, supaya kita mendengar dan juga mengerti firman Tuhan. Tuhan Yesus juga kau memberi ucapan-ucapan yang keluar di mulut kita nya, ucapan mengenai Allah, supaya kita kau menyenangkan hati Tuhan, seperti Tuhan ingin akan dalam hidup kita nya. Gambar yang ke-23, orang buta dapat melihat, atau orang yang buta kau meiling. Dalam gambarnya kita meiling orang yang picak. Yesus membawa orang yang picaknya itu keluar pada kampungnya itu. Yesus meludahi mata orangnya itu, lalu berucap awan inya, "Apa kau yang asini ikam kau meiling?" Ujar orangnya itu, "Aku bisa meiling orang, tapi aku jadi kayak pohon yang berjalan aja." Lalu Tuhan Yesus menggamah matanya itu lagi. Imbahnya itu orang itu kau meiling jelas benar. Himung benar hatinya, oleh inya kau meiling Yesus Kita juga himung oleh karena kita kau mengenal Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat kita. Oleh Yesus kita mengerti firman-Nya dengan mai. Gambar yang ke-24, Yesus berkuasa atas iblis. Ada seorang abah membawa anaknya. Abahnya itu meminta murid-muridnya mengusir setan di dalam anaknya. Tetapi murid-muridnya kada kau mengusir setan di dalam tubuh anaknya itu Imbahnya itu hanyar Yesus datang. Waktu roh jahat itu meleng Yesus, roh jahatnya itu hamnang maulah tubuh anaknya itu bagagancangan, hanya rabah. Inya bagaling di tanah, lawan mulutnya berbuyih-buyih. Bapaknya telah putus asa kalau Yesus kau menyembuhkan anaknya itu Tapi Tuhan Yesus berucap kepada bapaknya itu keadaan yang mustahil amun nang orang percaya. Waktunya itu orang tambah banyak datang kan itu. Imbahnya itu Tuhan Yesus bapandir awan roh jahatnya itu. Keluarlah dari anaknya, jangan lagi culup ke dalam inya. Rohnya itu langsung keluar sambil berhiap. Imbahnya itu anaknya itu langsung wagas. Kedalawa setelahnya itu tokoh-tokoh agama Yahudi datang menangkap Yesus langsung mematiinya. Tetapi pada waktu itu Tuhan Yesus telah melakukan mujizat yang paling bantai. Yesus hidup pulang imbahnya mati. Yesus telah mengalahkan kuasa iblis, lawan juga kuasa kematian untuk selawasnya. Yesusnya itu lebih besar kuasanya daripada dewa-dewa dan roh-roh jahat yang ada di bumi ya. Yesus berisi kuasa lebih pada nang segalaannya. Oleh Yesusnya itu satu-satunya Allah yang benar. Oleh asitu Yesus saja yang kau menyelamatkan orang Tuhan Yesus memberkati dan sanak seberataan.